Claiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Apo umay nakadita engan sumip ngeten di nakadibayan tulong ti sabali jak awagan si kalaeng umay ko kamangan tibiyag ditoy Katlawa kayo ayaten nga kagayem ken kakabsat iti naimbag ken naragsak nga Sabadoyo amin. At manen ti programa tayo ti Eskwela Sabatina. Awisin kayo ay gagayem ken kakabsat iti tayo manen panagdingeg ken panakipasat iti adult ken leksyon tayo iti daytoy nga rabii. Adalan tayo iti leksyon tayo nga napauluan Noble Prince of Peace. Ti memory text tayo masarakan iti libro ti Isaiah 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos, mataydayo tinagan mo iti daytoy nga rabi, ti aldaw nga nasantuan. Agyaman kami ti kinaimbag mo, Apo Diyos, tay naiwanam ti amin nga nanak mo iti makalawas. Kaya nadanon mi daytoy nga aldaw, tapno makipagsinarak kami manangking ka, ginana kami kadagiti bannog mi, kaya taramatan mi ti aldaw nga nasantuan nga agpa iti pakaydayawan tinagan mo. Bendisyonan mapo iting kampanagadal iti Eskwela Sabatina. Ipay mo kadi ti laing kan sirib iti tunggal maysa kada kami. Orepay kadagiti agdingding egapo. Namawatan mi ida ket lumawlawa po iti panakamumi. Ti maipapan kadagiti panggep ken planom ken nangruna iti panang kaamumi king kaapo Dios. Pakawanem garo dagiti nagkurangan mi. Daytoy ti dawatan mi gapu tinagan ni Apo Hesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Noble Prince of Peace. Ti title na ti leksyon tayo ti English, ti Lucano ko na natakneng a prinsipi ti kapya. Naipoon ti adal tayo ti libro ti Isaiah chapter 9, Isaiah chapter 10, and Isaiah chapter 11, and Isaiah chapter 12 kakabsat. Dahito nga adal tayo ket nayon iti agtultuloy nga adal tayo iti napalabas nga upat nga lawas itatan ayaten nga kakabsa. Ket tapno maawatan tayo ti leksyon tayo. Masapul nga mamuan tayo ng entaraminti ti background kakabsa. No ipadas tayo iti panagbiag tayo kakabsa. Ti panagbiag tayo ket nariribok awan tital na adu dagiti bambanag nga mapadasan ti panagbiag nga dadaulan na iti makungko nga tal na kasla ko
panagaapa kasla kumano dati kapapa tayo no adda dagiti problema iti uneg ti pamilya dati problema may papanti pammirak may papanti taraon may papan iti sakit kanda dumapay amin dagito nga bamba nagkakabsat ket dadaeulen na dadjay makunkuna nga talna iti panagbiag tayo. No apay nga rimuar ito iti makunkuna nga Noble Prince of Peace nga isu ti kasapulan tayo kakabsat. Tatatiadal tayo sigon iti libro ni Isaiah maysa kadagiti kang runan nga problema ken parikot iti pagarian ti Juda nga ti capital na ket Jerusalem isu dadjay panangraot kumbaga iti pagarian ti Israel ken iti Syria ket kakabsat actually dadjay Israel ken ti Juda may maysa nga puli may maysa nga tribo ti Israel amin dagitoy kakabsat no apay laeng nga Juda gamin isu daytoy nga pagarian ti Juda isu dadjay kapulyan ti Juda nga inturayan ni Ari nga David iti damo na dadjay met Israel isu dadjay ti grupo dagiti nga pulo nga tribo kakabsat ket masansan nga dagitoy nga tribo kakabsat ket aglinlin na banda iti daytoy nga gundaway iti agda mga leksyon tayo dadjay nga Israel nakikadwa kadagijay makunkuna nga saan nga mamati non-believers nation nga isu ti Syria nakialay di suna ket daytoy iti mangraot iti Juda ket no sika ngay kakabsat naiparna nga nayanak ka kadagiti nga chimpog lalo na may sakan to mga Israelitas ket nayanak ka ket rauten dati pagarian nyo anya nga iti kaririknam umay ti panagbuteng umay ti panagdanag umay ti madadaeulen na dadya makungkuna nga talna ket ti sumukat ket nariribok nga panagbiag kakabsat mabalin nga iti dadya nga panangraot dadya nga gubat nga mapasamak patanuron na ti bisin patanuron na ti danag nga mabalin nga dagiti pamilyada ket matay isu nga nakamamak kakabsat baglakit iti chimpo tayo saan nga kasla idin nga kang kanayon ti gubat kakabsat itata daytoy nga ari nga isu ti ari ti Juda nga isu ni Ahas kasta unay ti panagdandanag na ngem imbis nga ni Apo Diyos ti nagkamangan na daytoy nga ari saan adada nga iti nagkamangan na ket sa bali nga tao sa bali nga pagarian sa bali nga nasyon kakabsat iti nagkamangan na no mampay intanggayan ni Apo Diyos kingkuana iti tulong kakabsat actually dagitoy nga tattao ket dagitoy ti original nga tattao ni Apo Dios they were chosen people peculiar people kakabsat na isalsalumina na idumduma ken amin dagiti bendisyon ti langit ket agpay amin kadakwada no lakit dita matalekda kadagiti amin nga nakipagtulagan da ken ni Apo Dios ngem gaputa saan da nga sursurutan dagiti paganurutan ni Apo Dios dagitoy nga nasyon ket umay kadakwada iti didigra impromise ni Apo Dios kadakwada idi pala ugma idi panawon pa lang ti libro ti Leviticus kada Deuteronomy kakabsat nga no dagiti tattao ni Apo Dios nga impapateg na ken impangpangruna na ket sanda nga sumurot kadagiti paglintegan ni Apo Dios umay kadakwada iti lunod at dapay dagiti nagtutulagan ni jay nga mabalin nga maminpitupay nga daras dagiti lunod nga umapay kadakwada mabalin nga pati dagijay mulmulada ket saan to nga nabunga mabalin nga oray pay dagijay dingwonda ket madadaol da kakabsat ken kastamet nga dagiti kabangibang nga nasnasyon isupay ti agbalin nga nya agituray kadakwada nagbalin nga lunod kadakwada actually dagito nga lunod agbalin ko mga baot kadakwada
tapno iti kasta no mabalbalin ket agsublida ken ni Apo Dios ket ni Apo Dios ket pakawanen na kumayda. Ngem saan kakabsat? Anya nga iti napasamak. Daytoy nga lalaki, daytoy nga ari nagpatulong iti sabaling nga pagarian iti pagarian ti Assyria. Assyria kakabsat. Kumbaga pinasuksukan na, inikkan na kadagiti gamgameng nga balitok daytoy nga ari daytoy nga nasyon nga iso ni Tiglath-Pileser III. Iso nga ti napasamak daytoy nga Assyria ginubat na iti Israel ken kastamet iti Syria ket inabak na ida. Kaduan kadagijay lugar iti Israel nga tataw ni Apo Dios ket anya sinamsam na ket nagbalin nga probinsya na kakabsat. Kastamet ti udodi na inatiw na lang ti Syria kakabsat. Kumbaga impalubos ni Apo Dios nga ti Assyria isu ti agbaligi. Isu ti mangabak ta isu gaminti nagpatulungan iti ari ti Juda kakabsat. Isu nga nagbaligi ti Assyria, isu na laeng kakabsat ta daytoy nga pagarian nga nagpatulungan ti Juda. Pagarian nga iti ududi na linalais na mutlaeng iti Juda. Iti ududi na kakabsat pinagbalin na mutlaeng ida nga niya Tagabo. Tiganas na kakabsat, idi una na nga tsimpo, no ti maysa nga nasyon ket mangabak. Ket iti may tagtagay no nangabak ti maysa nga nasyon, ti may tagay ket dayjay makungko na nga Dios da. Siyempre ti usto nga Dios lang ang kakabsat, awan sa bali no ang nga ni Apo Dios nga namarso ti langit ken ti daga ken Dios ti Israel. Itata idi nga nangabak iti Assyria kaslangay bulbulyan na kakabsat iti Diyos ti anya iti Juda ken ti Israel. Kasla hanga napintas met nga buyaen ken kitaan kakabsat nga ti Diyos tayo ket malalais. Ti Assyria ket lalaisen na ni Apo Diyos. Isugga po na nga impadto ni Apo Diyos nga oray pay daytoy nga Assyria ket mabungtolto kakabsat. Dayjay pamaot daytoy nga Assyria ket mabungtolto iti ududi na. Ket kasa panag na iti istorya kakabsat, iti leksyon tayo iti ududi na daytoy nga Assyria ket nadadael met lang. Ngem kabayatan kadagiti panawon nga saan pay nga napasamak dagijay paspasamak iti pan nakadadael. Ni Apo Dios ket nangited kadagiti may papanti karkari. Karkari dagitoy nga may papan iti padto. Nga dagitoy nga karkari ken padto isu ti naiyawat iti pan nakaramat ni Isaiah kakabsat. Nga dagiti nga padto dumteng to ti tsimpo kunana sadyay nga ti Bethlehem ket maisublinto. Actually ti Bethlehem ket maysa kadagiti nanumo nga lugar, maysa kadagiti mununa nga naraot iti Assyria. Ket ibagbagane di padto nga daytoy nga lugar ket maispalto. Ket dayjay nga lugar nga dagiti tattao na nga aggigyanda kadagiti kasipngetan ket makakita danto iti lawag kakabsat. Ijay padto kakabsat ni Isaiah nga masarakan ijay binasa tayo ijay makungkuna nga memory text tayo kunana. For unto us a child is born. Pagamuda nga idi panawon ni Ahaz, dayjay sumaruno nga anak nanto isuti amuda nga tuktukuyan na daytoy nga dayjay nga anak ket maiyanak to kadakwada. Ngem saan nga kasjay ti kayat nga sawon kakabsat. Unto us a son is given. Ta kada tayo ti maysa nga anak ket maited to, and the government will be upon his shoulder.
ket ti panagturay ket may parabaw to iti abagana Ilocano kakabsat, and his name will be called Wonderful Counselor, may kadwa, Mighty God, may katlo, Everlasting Father, may kapat, then Prince of Peace. Ngay suti naggapuan, iti dayjay title, iti leksyon tayo, iti daytoy nga lawas kakabsat. Ket daytoy nga padto kakabsat, natungpal kalpasan ti anya adu nga tawtawan. Actually dayjay Juda na ipalubos nga nadadael ken naraot ngem saanen nga Assyria tinang dadael king kuana kakabsat. No diket tinang dadael king kuana awan sa bali no saan nga iti pagarian iti nya Babylonia. Ket kalpasan na nga naraot iti Juda ken amin dagiti tattao ket na iyawid na kautibo iti Babylonia iti sumagmamanong panawon ken tawtawon kalpasan ti 70 years adda di makungko nga remnant nga dagiti tattao ni Apo Dios nga matalek isuda ti nagsubli nga lugar iti Juda ket binangon da dayjay nga syudad mutlaangen dayjay nga Jerusalem. Dayjay narba nga Jerusalem nga binangon ni King David ken ni King Solomon nadadael ket nasukatan ti barbaromanen nga Jerusalem. Ket manipod nga na-establish dayjay nga Jerusalem agtultuloy nga agpapan iti umuna nga panagbilang iti dayjay tawon ti AD awanen ti timmakder nga nagari kakabsat. Awanen ti ari na. Awanen ti nagari ore pa jay makungko nga Northern Kingdom of Israel awanen ti nagari jay ta dinadael iti Assyria. Ijay Juda numampay na isubli dayjay nga lugar awanen ti nagbalin nga ari sa jay kakabsat. Agingga nga nadanon iti panawon nga dayjay nga ubing nga naipadto iti daytoy libro ti Isaiah kakabsat. Ket naiyanak. Sa dino tinakayanakan na naiyanak ijay lugar iti Bethlehem. Bethlehem kakabsat tinakayanakan na. Ket manipod sa jay ko na nga dayjay dagijay tattao nga agtugtugaw manipod ti kinasipnget ket nakakidada iti dakkel nga lawag. Sino garod kakabsat? Tituktukuyen na daytoy iti daytoy may papanti daytoy nga ubing nga mayanak ken daytoy nga ubing daytoy nga anak nga maited kadakwada. Actually naikari nga agpaay kadakwada ta idi chimpuda daytoy kakabsat. Ket namnaman da manipud idin kakabsat dagiti scholars iti Bible dagiti nalalaing nga agbasbasa adalan da daytoy nga prophecy ket isu daytoy ti urayen da nga mapasamak idi panawon da ngem saan nga natungpal idi panawon dayjay BC hanga natungpal kakabsat inururay da daytoy nga mahanda nga na uray tasala na napasama kakabsat idi panawon ti AD dayjay nga naiyanak daytoy nga ubing daytoy nga anak nga naited kadakwada ninamnama na nga inton no maiyanak daytoy nga ubing nga isuti panpanaganan dati Misaya agsipod ta ti turay ket may parabaw ti abagana kayat nangasawon mairestor maisubli dayjay pagarian niya ni King David maisubli dayjay nga pagarian tapno dagitoy nga tattao nga Judaism wenno Jewish nga nation wenno dagiti kabuan ti Israel ket mawaya-wayanda ket tumanor manen kadakwada iti maysa nga nya pagarian daytoy tinamnaman da kakabsat. Ngem ididimteng ti pan nakapasamak na daytoy kakabsat ket napaay da. Taapay gamin dayjay nga anak nga naiyanak ken dayjay nga anak nga naited kadakwada ket saan nga agturay iti nainlubungan nga turay kakabsat. Anya garod dayjay nga anak
nga nutuntunan iti kapuunan ni David, nga agpapan nga kapuunan ni Abraham, nga agpapan nga kapuunan ni Jesse, ni Seth, iti anak ni Adam. Ket daytoy nga anak nga isu ti tukuyan na ditoy awan sa bali no saan nga ni Apo Isus. Ket ti kunana ditoy maiparabaw ti iti abaga na iti turay government kakabsat wenno kingdom. Ngem dadye nga kingdom isu ti pagarian iti langit kakabsat nga agturay iti langit ken agturay iti daga. May kadwa ko na dadyay nga anak nga tinagan na ket maawagan ti anya nakaskas daaw. Anya tinagan na nga nakaskas daaw. His name is Jesus. Napadasan nyo kadin kakabsat nga experience by using the name of Jesus ket ti mapasama ket nakaskas daaw. Actually idi panahon dagijay apostles. Usaren da tinagan ni Apo Isus nga pangparwar kadagiti sa iro, pangagas kadagiti masaksakit, uray pay pangpabiyag kadagiti natay. Usaren da tinagan nga Hesus ket iti resulta na ket anya nakaskas daaw. Actually uray pay siya kakabsat. Kapadasak daytoy nga masansan nga agtarab-trabela ket umay dagiti peggad ken didigra. Aramatek tinagan ni Apo Isus nga Apo uno Jesus save me, isalakan na mapasamak iti panagbiag ko. Oray pa'y agpapan kakabsat nga numat maturugak ket mapasamak kanyak na jay bangungot uno jay tagtaginot nga napalalo nga kasla kalatay matayon. Awagak lang tinagan nga Jesus ket mariingak ton. Nakaskas daw kakabsat. That's why nga iti libro ti Isaiah awagan na nga dadyeng nga nagan na ket nakaskas daw. Sumaruno, counselor. Counselor kakabsata, tilaeng mabalin nga mangbalakad, isu dadyay adda tilaing sirib ken pannakam muna. Han kadi nga kakabsat, ket ti Diyos tayo, ket isu ti makintagikwa iti isu amin nga bambanag kakabsat. Ti Diyos tayo ket amuna ti mapasamak iti masakbayan, amuna ti mapasamak kitata, ken oray pay iti napalabas, amuna mamin, isu nga omniscient kakabsat, omnipresent, omniscient ken talo dadagay kakabsat. Isu nga ibagbagana nga daytoy ket counselor agsipud ta daytoy nga anak ket idi nga dimmakkel ket nakipagyan kada tayo ket napadasan na ti amin nga pakasuotan ti daytoy nga biag. Ibagbaga ti Hebro nga he was tempted in all points like as we are, and yet without sin. Nyaman ti kapadasan tayo ti daytoy nga biag kakabsat. Napadasan na kabailan na nga dinanon isu na ti adak karbengan nga mangbalakad kada tayo ket dagiti balakad na kada tayo kakabsat isu dagiti pagimbagan tayo. Mighty God. Apay nga mighty God. Gami ni bagbagay iti adal tayo nga daytoy nga Jesus. Dadji nga Emmanuel. Actually, nakadado ti title na. Ngay bagbaga ng Emmanuel, ti Diyos ket adda kada tayo. Ibagbagay ti libro ti Colosas kanda dumapay ti Hebreo kanda dumapay nga sursurat nga daytoy nga Jesus no isuna ket awan kuma. Awan dagiti bambanag kuma nga napada. Isu na ti mighty God. He is a God of the Old Testament times. He is Jehovah. Isuna ti Jehovah nga nangidaldalan kadagiti tattao ni ti
ti Diyos nang idaldalan kadagiti Israel idi una na nga tiyempo in the Old Testament time. Ket daytoy nga Jehovah nga isu ti Son of God ket isu ti naianak tapno agbalin nga niya Wonderful Counselor ken Mighty God. Adu nga tataw dito'y kakabsat iti agbibiyag nga lalay sanda tinagan nga Jesus. Sanda nga kayat nga dayawon, sanda nga kayat nga ibilang nga Diyos, ti kunada kinkuana, isuna ket may sala nga tao nga kas kada tayo. Ngem no adalan tayo ti Biblia kakabsat, iti pan na kayanak na daytoy nga Jesus, manipod paylay di damo na ket naipadto kakabsat. Ket daytoy nga anak, daytoy nga Jesus nga naipadto tinagan na nga may anak. Isuna ti agbalin nga everlasting Father. Okay, nadakaman na pa dito'y kakabsat nga He is our everlasting Father. Apay nga everlasting Father. Nukutkutan tayo da lineage ni Joseph nga tatang na ket mapan ken ni Adan. Ket ni Adan ti ibaganan to dijay isu ti anak ti Dios. Ket nukutkutan tayo pay kakabsat sinno tinang parswa ken ni Adan. Laglagi pun tayo kakabsat nga idi pinarswa ni Apo Dios yan tangay ti Dios ket Godhead Trinity, Triune God, God the Father, Son, and the Holy Spirit. Idi pinarswada ni Adan nangalanda ti ladawan na isu ni Apo Isos. Yan tangay rimwar ni Adan manipod iti ladawan ni Apo Isos ibagbagana nga ni Apo Dios, ni Apo Isos nga na marswa king kuana isu na ket anak na. Isu nga mabalin nga oray pa ni Apo Isus ket maawagan nga everlasting Father. Then number 5 kakabsat isu na ti Prince of Peace. Prince of Peace kakabsat. Daytoy ti maysa kadagiti kang runaan nga naimbag nga mensahe kadagiti Israelitas ken kadagiti tattao iti panawon ni Apo Isus ken agpapan iti panawon tayo kakabsat. Actually dagiti tattao ti Israel, tattao ti Juda, ti malikudakan ni Apo Dios. Sinalungasing dagiti bilbilin ni Apo Dios. Dinadal dagiti nakitulagan dakan ni Apo Dios. Kaya't nangasawon dagiti nga tattao ket nakabasol dakan ni Apo Dios ket naiyadayuda. Ammom ti tao nga tao ni Apo Dios no may sina ken ni Apo Dios ket iti pasamaken na dayta nga tao ket anya lunod ay ken nakakaasi. Itata ti bendisyon idi may dayjay nga anak nga isu ni Apo Isos yanta nga isu na ti prinsipi ti sao nga prinsipi kakabsat anak ti ari. Anak ti ari agsipod ta maibilang nga ti God the Father isu na ket ti tatang na isu nga prinsipi. Yan tangay prinsipi isu na prinsipi ti kapya. Ikapya na ti tattao nga Israel, tattao nga Juda manipod ken ni tatang na nga ari tapno iti kasta ket madanda iti kapya kakabsat. Masapul nga ikapya ni Apo Isus dagiti tattao ken ni amana ken masapul nga mapakawanda manipod kadagiti salungasing da kakabsat. Dayta ti sarsaritan ti leksyon tayo. Saan laeng nga isu da kakabsat no diket uray pay dagiti nasnasyon nga mangkautibo kadakwada, dagiti nasnasyon nga mangkabkabil ken mangparparigat kadakwada, ikapyan ni Apo Dios amin ida. Iti bendisyon nga maala tayo tatta ditoy ti tattao nga Juda dagiti amin nga namati ken ni Apo Isus kakabsat. Amin nga namati ken ni Apo Isus idin nga naadanda iti nananay nga kapya iti puso da. Peace kakabsat. Iti peace kapya kental nati dakamatan na kakabsat. Idin nga naadda da nga tal na
iti puspuso da kakabsat, ket saan danton nga ibilang nga kabusor iti Roma nga isu ti mang tagtagabo kadakwada. No di kat anya, ibilang dan ida nga maysa kadagiti gagayem ken tattao ni Apo Dios nga pinarsuan met ida ken mairaman damet ti panakaisalakan. Isu nga haanen awanen da je gura je puso da, no di ket ti agar-ari je puso da ket talna ken anya kapya. Sika ngay kakabsat, sika man ngay matimang panunot, dagi je dati nga kabusor mo, kalpasan nga imula ni Apo Diyos na nga tal na kan kapya itinog ti pusom, kat saan munton nga ibilang nga kabusor no di kat ibilang munton nga niya. Gayom, dagi ti pintas na kakabsat. Isu nga dagi jay namati kan ni Apo Diyos, awanan ti kagurgura dan no di kat imbilang dan nga gagayem ken kakabsat dagi jay dan. Nakakabsat, dayjay nga naikari, dayjay nga anak nga naikari kadakwada, dumanon agpapanti chimpo tayo kakabsat, nairanod tayo. Ta naikapya tayo mat ken ni Apo Diyos kakabsat, siya sino man nga mamati ken ni Apo Isos, maikapya mat ken ni Apo Diyos. Ta dagiti basol tayo nga na magsina manipod ken ni Apo Diyos, ket inton mapakawan ida, may sublimanan kakabsat dayjay nasinged nga niya relasyon. Ibagak kada tayo kakabsat. Nga nakadado nga tattao nga agbibiyag ti daytoy nga lubong. Kinagpayso nanda awan kadakwada itinananay nga talna. Awan tinananay nga talna kakabsat. Agsipod ta ti talna oray addaking kaamin nga sanikwa kinabaknang dayaw adal saan mo nga magunod da ito'y nga talna. Tilaeng mabalin nga mangted kada tayo iti talna aggapu ken ni Apo Isos. Dayta ket isagot na nga maday ti puso tayo, saan nga magatang titira. Ket inton madda kada tayo dayta nga talna. Inton ti ari tayo ket isu dadye nga prinsipi, dadye nga Prince of Peace ket isu ti agari ti puso tayo. Inton ited na dadye nga talna ti puso tayo, maadan tayo dadye makungko na nga peace that passeth understanding. Nagpintas ti leksyon tayo kakabsat. Isu nga madaydayaw ni Apo Diyos, nga isu ti mangipaay iti nagdanunan nga talna kadagiti puso tayo. Ito iti naglepasan ti adal tayo, nga iti napoluan prinsipi, natak na nga prinsipi iti kapya. Agkararag tayo. Agyaman kami ti gundaway Apo Diyos, nginadal mi ti leksyon, nagpintas. Kaya't agyaman kami tadadya nga anak nga naikari, isu ni Apo Isos, nga isu ti prinsipi ti kapya, kaya't isu iti nangipas dagiti pagarian kadagiti puspuso mi, kaya't nadan kami ti nananay nga talna ken kapya. Urayan mi ti may kadwa nga panagsubli na Apo tayong karina, tapno maturposton ti panagturenan iti agnanayon iti panagbiag mi, ket may raman amin nga tattao nga mayat nga makipagari ken ni Apo Isos. Daytoy iti dawaton mi gapu tinagan ni Apo Isos. Amen. Kakabsat, isu ti 777 prayer.
Iti daytoy nga oras iten nga gagayem ken kakabsat sa dinuman ti ayan nyo. Awawisen kayo iti panagipasat yo iti panagkararag tayo iti tunggal alas 7 nga oras bigat man wenno ti rabi. Tapno dawatan tayo ken ni Apo Dios dagiti napapateg nga bambanag nga mabalin nga ipay na kada tayo. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos, Ama mi nga nailangitan. Ited mi Apo iti dakkel nga dayaw, iti nasantuan nga nagan mo. Tas ikalang ti Diyos nga mabalin nga raumen, dayawon, ken pagserbyan. Sika ti Diyos nga managayat, nga namarswa ti langit ken ti daga, ken amin nga bambanag nga da tapinaraswam Apo amin ida. Sika ti Diyos nga agturay ti langit ken ti amin nga universo agraman ti lubong nga pinaraswam nga pagbibiyagan mi. Numampay daytoy nga lubong kakabsat ket inagaw ti kabusor nga isu ni Satanas. Numampay ti pagarian ti basol ket adda ditoy nga lugar. Ken ti panna kay lunod ket sagsagabaen ti amin nga tattao nga gigan ti daytoy nga lugar. Agyaman kami kingka ta sika ti Dios nga ngay aywan latta. Saan mo nga ipalubos nga intaraminti nga may sagmak daytoy nga lubong. No di ket adadapay gaputi kinamanagayat mo. Impay mo ti anak mo nga bugbugtong tapnoy so tinatay. Tapno dagiti basbasol ti tattao nga gigyan ti daytoy nga lubong ket mapakawan. Ket may subli kami kingka nga kas Dios nga namarswa ken manangisalakan. Agyaman kami Apo iti kinimbag ken kinamanagayat mo. Tay ti tunggal tsimpo nga may dagiti parikot iti panagbiag mi. Into nawagan mi tinagan mo. Sika ket sidadaan nga mangipangag kada kami. Ket ipaay mo Apo iti panaka isalakan iti tunggal maysa kada kami no adda kami man iti ginget ti patay wenno didigra Apo Dios. Apo sa pailakadi nga iti daytoy nga oras adu dagiti tattao nga agtarigagay Apo nga agpaisalakan kingka agpatulong kingka Apo Dios. Siya sino daman ket ammom Apo sa dinuman ti ayanda. Ammom dagiti nagnaganda ken oray dagiti lugar nga pagyegyananda. Adu Apo dagiti tattao nga sanda nga ammo piman iti agkararag. Kaya't da nga maikararagan isuda. Siya sino man Apo dagito nga tattao ngagsagsagaba. Apo dila mabalin. Nga tinasantuan nga imam ket isu ti yapros mo kadagito nga tattao ket mabangaran da kuma. Bendisyonam ken agasam dagiti iglesyam nang nangrona Apo. Dagiti tattao nga mamatiking ka. Dagiti tattao nga managbuting ka. Aywanam ken salaknibam Apo ida. Uray pay dagiti tattao nga sanda ka nga mammo. Ngem kayat damot Apo tit agpatulong kingka. Tulungam kuma Apo ida. Ket Apo iti daytoy nga tsimpo aldaw nga nasantuan. Isu daytoy ti aldaw mo, hanming aldaw. Ngem daytoy nga aldaw impay mo kada kami tapno makapakabindisyonan mi. Pakasantipikaran mi Apo. Tulungan da kami garod Apo nga mangsalimot-met king kuana. Tapno saan ko mga mamulitan ket saan kami nga makabasoy. Aramatan mi daytoy nga aldaw nga pagdaydayaw iti nasantuan nga nagan mo ken pagkipagsinnarak mi king ka kadagiti lugar nga pagdaydayawan. Bendisyonam garod Apo dagiti amin nga nanak mo ngagtultulnog ken nagtungtungpal kadagiti bilbilin mo.
Apo, may sapay nga tarigagay mi kandawatan mi. Nga bilang iglesia, ken or-orayan mi da karim, iti panang iparukpok mo, Apo, iti nasantuan nga pan nakabalin ti Espiritu Santo kadagiti amin nga lasag nga agtulnog king ka. Tapno iti kasta, aramatem dagiti tattao nga mangiwarra gawag iti ibanghilyo ti pannakaisalakan ti amin nga lubong. Tapno iti kasta ket malpasen daytoy nga trabaho nga inkumit mo kadagiti tattao ket agsublikan ton ti may kadwa ket ipasdek mo to na, Apo, dagiti agnanayon ton nga pagariam ket sapay lakadi ta mairaman kami ti dayta nga pagariam ket maddang kami ti biag nga agnanayon. Apo, pakawanen ti iglesia, pakawanen dagiti tattao, pakawanen da kami. Pamasansa na po nga agliway kami kat makabasol kami ti sangwanan. Nga magyamang kami, Apo Diyos, tatig sikati Diyos nga managpakawan. Suga po na nga pakawanen da kami. Iti daytoy nga kanito madalusan ti panagbiag ni. Ket amin dagiti bendisyon nga mabalin nga parukpok ti langit saan kuma nga malappodan. Agyamang kami mananapo tat ipangag mo ken dinengeg mo dagitoy nga araraw mi. Agsipod tadawaton mi ida gapu pinangina unay nga nagan ni Apo Isus. Amen. Tigayem ken kabsatyo ngagpakpakada Brother Rodrigo.